Kalau dipikir-pikir sih, ini pekerjaan sepele ya teman-teman, tapi ingat, ini nggak boleh dipandang remeh ya. <silence> terkadang apa yang datang pada diri kita itu di luar dugaan ya teman-teman nah siapa tahu kalian dapat orderan seperti ini ya saya akan contohkan bagaimana menyambungkan granit panjang ya granit ini ukuran 60 dikali 120 ya nanti disambung karena cukup rumit ya menyambungkan ini caranya dilem seperti itu untuk bagian sambungan dikasih dudukan ya Cara mengelemnya di lem sebelah ya, nah untuk sebelahnya dicongolkan ya, apa yang bahasa dicongolkan itu ya, intinya mempunyai uh, kuping atau dudukan seperti itu ya, jadi uh, memudahkan kita untuk masang. Uh, selain itu nanti uh, sambungannya menjadi presisi teman-teman, yakinlah pasti presisi kalau pakai cara ini, tapi untuk bagian plannya harus sama. Dobelan itu kalau 3 cm, kanan kiri ya harus sama, supaya dia uh, bisa masuk ya. Nah, inilah contoh uh, jadinya ya. Jadi totalnya ini memiliki kepanjangan uh, 240 ya, karena dia dobel dua ya. Ini diperuntukkan untuk meja ya, tapi nggak tahu uh, meja apa ya, karena ini lebarnya juga dikurangi kan, lebarnya ini cuma 50 dikali uh, 240. Ya udah gitu aja ya teman-teman, semoga pesan singkat ini dapat menjadi manfaat dan berkah untuk kalian ya. Nah, satu lagi, pokoknya kita semangat terus ya teman-teman, cari duit di bidang ini, dan kalian jangan menyerah. Untuk masalah grafir-grafir, terus belajar ya, yang belum bisa, saya yakin kalian bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.